Nde namna iyo washilizi watukufu wahe ye mbawa ya matangazo ya Radio Kaza. Handani ndo mwambiano ukana إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ye Bambao, nani wa Komori hawontsi pia, nani maislamu hawontsi pia, waona usikitifu wa mze wahatru, baba yahatru, mdjomba hatru, Sheikh Abdou Swamad, yafarikiana ne dunia. Rangu usiku wa leo, na ye madziho yahe ngafanyihao harumwa mdji wa Mkazi, na hunu ye maislamu hawontsi pia, nana wa Komori hawontsi pia, bali harumwa ye Bambao, nana omdji wa Mkazi, nana omdji wa Ntsudjini Ngome. Ngwao pvanu, ya wenge ye Radio Kazi. Ngwao pvanu hadhwir, haukana oliho marehemu, oyi hakaya mdjomba wa waziri, Docteur Daniel Bandar, ya wenge wanashama wa sirikali, rwakao urumishiha hale, rwalio apvasa, pvwadzima ne mhuu wahe daula, Rais Azali Assoumani Bwana Heri, ngwadjo djihundra harumwa omdji unu takriban dakika 10, na mwonao ye waziri mzamani yakadhaminishiwa ye sport no unaidjana, Bwana Salim Sarkozy, hesa waswili. Apvo izo wanesa wanama ukana ye rais wahe daula harumwa muda mshashi yapvo ngudjo waswili harumwa omdji unu ili wadje waswali ye maiti. Na wenge sirikali hawontsi pia, rwakaya, rwalio, wadjihundrao harumwa omdji wa Mkazi. Harumwa ze wadjihi nyi tukufu, na mwonao ya ukana sa wanu wanashama wa sirikali, rangu AC udjilia, SG wa environnement udjilia, ye conseiller Kalman wa iho djumba la kifaume, Bwana Mohamed Ismail, hesa waswili. Bwana Mohamed Ismail hesa waswili harumwa omdji wa Mkazi. Zinu pia hudja watsahe maghfira usoni mwa ye mrehemlwa Abdou Swamad Ashakh. Awenge ye sirikali hawontsi pia wadjihundrao pvanu, bahari djandjia ho msirini, wanaonesa enamna wanashama wahe sirikali. Masheikh wa ilmu mbali na mbali. Hasanganya ilmu za dini, harudi hasanganya ze ilmu za fiqhi, ze ilmu za tasawuf, ze ilmu za tafsiri, ze ilmu mbali na mbali za aqida na tauhid. Kweli mana nokaya mze wahatru, mze Abdou Swamad, hasomo emisomo ya hale. Sisa wasali mkutana, baada ya kile ya maha mili, hau miraru, hau mine, ya sumabiti, ya kutsali kwa damu, mpaka kale wala hatimizi. Asa hasomo pia hatimizi. Ni masheikh wahatru wakaukitsa maha mindji, hauka wakausoma zindji. Sisi kutsusoma maha ndzima. Hauka yao hayati kutupermete kuya nasome zindji. Zeza maana, mbali na mbali, ngeza kwa izaya, bora watala na sasa. Yo ni tsikeza ole kumini hasoma maha ndzima. Hadja amba tsi kwamba mimi na niishi iyo. Ula soma ingénieur, bahi. Na naishi babi. Ula soma Bima, bari, na shimba mi, wadaso, haini, misomo ikao ndo risoma wa wasa. Mndru kutsosoma mbali ndzima. Wao washashi wasanganya. Misomo mbali na mbali, mabala watu. Sho wazee wahatru, masheikh wahatru, na wahatru. Said Mufti, Mwenyezi Mungu namlipize umuri. Wapvira wakati mwindji, wende Unguja. Wapvira wakati mwindji Unguja. Ye waka ulo hawa ni Dar es Salaam. Waziri mzamani wahe maidje na sport. Wabeha. Djaffar Sarkozy. Ze mufti zapvira. Ye masheikh wahatru, wabeha. Ye manga ya aibu ya hale yakaya. Député mzamani. Ika Unguja. Sassou Mbadi. Iho ndiho wazee wahatru, wabaya hatru, wakausomea radhi. Wasaya wasomea iho, wadjeza hu, wasaya, wadjusaya mwene mahala kwa djina. Waziri mzamani wa Bwankanga la Komori, Mze Said Ali Wassil Shethan. Mapana imamu daula. تفضل، رئيس الدولة. تفضل. Mhuu wahe daula sa waswili harumwa msihiri wa dju. Hazi. Sa waswili harumwa msihiri wa dju. Djau harengwa ne mera wahe le bavu. Naam. Wenge, wazee wahatru wasomo zindji haukaya wakaustahamiliya. Hama namna razonesa, nga wakausoma Unguja, nga Unguja, iyo nde centre yaho Usilamu harumwa East Africa. Wazee wahatru wendji wasomea iyo. He aibu yakaya iyo. Wasaya wadjusa, ni mahala mtu djina waendjeza. Entsi Mwenyezi Mungu haitukuza he, ni maulama wasoma harumwa zentsi itukufu, haswa lentsi itukufu ya Unguja. Okay, mze wahatru, fundi wahatru, Sheikh Abdul Swamad, baada yenda kushinda hama namna razonesa, yasoma ye misomo ya dima. Hadi yasoma ye misomo ya fiqhi na tauhid na tasawuf, haredjei harumwa entsi yinu. Hadja hafanya, kadjasoma dua. Siridja wapvasa, mndru yasomao dima sha lo biro lahe, sha hasoma dima lo mazamani. Eka mwana université, université ngapvo ni aina mbali na mbali, haina qualité ya mtu. Bali, zila kwa meza jitihadi za mzee wahatru, Sheikh wahatru, Abdul Swamad. Hakantsi hula, hata hapvela lai. Hula kutufanya hazi za dima, za ulegeza, yaani, ila mna wa kazi mna minji. Ila minji ya kazi, minji ya kazi, minji inu, izo kama université, la, université, la, si. Mze wahatru wa kusoma, Sheikh. Haukaya na mahala ya watu. Eni nidji hale tsoka haukaya zama ya watu, mahala ya watu. Iko baha, haukaya na watu. Unu, hampulu ni munu, la, unu babao, Panga tu, ya Ghislain, na la parena, la mkamsu, la mkamilichi. Wa. Ula kule ni école primaire ya Mabikudi ya Masina Kati. Baba zangu wa. Ula kuna hata nchi. Shaka na zaka ya waka zika. Salman wa Rais Azali, bwana Houmed Msaidié. Hesa hawaswili. Houmed Msaidié, hesa hawaswili harumwa. Usiku wa leo, usiku wa leo, baanda ndo undru mwema yakanuo, yakaudjulihaniha harumwa ye masiwa ya Komori. Yenda hata aka député makati ya heze ezi zahahe, almarhum Sheikh Abdou Swamad. Yarumishiha hakuu hakuu harumwa ndzia za misomo, pvo pvondze, he mivaha yontsi pia. Yo wadjibu wa Komori ne Maislamu wontsi pia, kana lazima djamtsahe maghfira usiku wa leo. Wadjau akaya mdjomba wa waziri wahe ledima, bwana Docteur Daniel Bandar. Excellence. Wadjau hesa hawaswili. Marhaba. Waswili. Bwana Docteur Daniel Bandar, hesa hawaswili. Wadjau, notabilité ya mdji wa Mkazi, wahimi pvanu. Notabilité ya mdji wa Mkazi, wahimi pvanu. Nana wanashama wahe sirikali. Pvanu djuma ulahiki zenyi jumbe mbali na mbali zahe sirikali. Usiku wa leo, mwana namna eshiwandza shadjaya, yapvo ndo mwonesani mbapvi. Enamna eshiwandza shadjaya, shaho msihiri wa djumwa, waho mdji wa Mkazi. Ndo mwonesani. Kana sayao, ndo shidjaya. Kawadjau, yonesa ukana, yonesa ukana, bo shababi. Pvanu, ne Maislamu hawontsi pia, wambiwa ukana ketsina tafsiri zindji omdjo wa raisi, harumwa omdji wa Mkazi, utsukana akahudja yaswaliye maiti, yadjiliye wa Mkazi, nana ebambao, nana emrwahazi, omishiho harumwa yeze makati yanu, bwana Docteur Daniel Bandar ukana akaya mwana mwanamshe wa marehemu. Nde mana ukana sirikali, baada msafara wakaofanya djana, juzi, waendelea iho Bushini harumwa some, warengele djenda hawani djana, saa raru, wadjihundru harumwa shiwandza sha ndege sha Komori. Leo, السلام عليكم. Wadjihundru pvanu. Ye mtaala wa lima. Shamsi pasi ya ukaya président, kuwa ukaya. Hontsini mwa nguu, hotumiya mnangu. Hontsini mwa nguu, kawe mwa kwayi. Sha umeya mnangu. Iyo nde mana, hontsini mwa Sheikh Abdou Swamad, wameya mnangu, wahema na mshwahani ikao haso. Emaiti isenge djao. Yasoma ze ndrongoo za dima, hauridhi. Nardjo, ili riswaliye swalati. Direct, ili riswaliye swalati maiti.